Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Om Bos, kayaknya ayam pelung saya ini kena ngorok. Bisa teman-teman dan Om Bos sekalian dengar ya, bunyinya juga krok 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 krok. Nah, memang penyakit ngorok ini adalah penyakit pernapasan ya, yang mungkin disebabkan karena kandangnya kotor atau sirkulasi udara kurang lancar, amoniaknya jadi bau atau kotorannya bau di kandang, bisa juga ya. Banyak sekali ya faktor-faktor penyebabnya, dan bisa juga ini karena pergantian cuaca ya, karena cuaca di sini memang cukup ekstrim ya. Panas dingin hujan, panas dingin hujan, dan begitu. Jangankan ke ayam ya, ke tubuh kita aja jadi kurang fit ya kalau cuacanya ekstrim seperti ini. Di sini saya menggunakan jahe, bawang merah, bawang putih, dan jahe lagi. Jahe, bawang merah, bawang putih, semua bahan dicampur. Kita blender. Nah, setelah bahan-bahan tadi kita blender ya, lupa tadi saya nggak videoin di sini kenapa airnya menjadi hijau ya, hijau ya. Di sini saya memakai daun pepaya ya, digilas saja atau ditumbuk saja, disatukan sama bahan tadi, kemudian disaring ya. Karena yang kita ambil itu adalah airnya, nanti kita peras dulu, kemudian kita kasih ke ayamnya langsung. Oke Om Bos, setelah semuanya tercampur ditumbuk, sediakan sepetan untuk memudahkan kita pemberian minumnya ya, biar minumannya langsung masuk ke tembeloknya. Nah seperti ini, teman-teman bisa pakai sepetan untuk ngasih makan loloh burung ya, karena di saya udah punya, karena buat anakan burung ya. Kira-kira berapa mili ya terserah lah, karena obat herbal ini tidak ada efek sampingnya, jadi semakin banyak juga semakin bagus kayaknya. Dan untuk ini si betinanya memang ini tidak terkena ngorok ya, tapi buat pencegahan aja, jadi saya kasih juga ini ayam yang tidak terkena juga, karena buat pencegahan, mencegah lebih baik daripada mengobati. Oke. Nah, selain air perasannya yang diberikan kepada ayam yang terkena ngorok, tapi ampasnya juga yang tadi kita peras, yang kita tadi ambil airnya, kita masukin lagi aja ke mulutnya, karena dibuang juga sayang, kita masukkan saja ke mulutnya. Mudah-mudahan aja ini ayamnya menjadi sehat walafiat. Nah ini di pagi harinya Om Bos, dan ternyata ayam saya masih belum sembuh karena baru 1 kali pengobatan. Jadi buat teman-teman, kalau obat herbal itu tidak cukup untuk 1 kali pengobatan ya.
Kita kasih lagi dengan ramuan yang sama ya. Ini di pagi hari. Kita kasih pagi hari dan sore hari. Nih 4 hari pengobatan sembuh, nggak ngorok lagi. Mantap.